Manera ta usual na kada apertura di reunionnan di IPKO, e presidente di komishon ku ta trata relashonnan den Reino i tambe buitenlandse betrekking ta hiba un diskurso. Un diskurso kaminda ta aksentuá e último desaroyonan di nos pais i mas ku klaro ta pone atenshon speshal pa e retonan i puntonan di atenshon. Durante mi diskurso durante e delaster IPKO aki ku a tuma lugá na Kòrsou, un biaha mas mi ta ripará ku prensanan partidista i ku no por kita nan pèchi na ningun momento i bisti esun di pais Aruba, mester saka kosnan for di konteksto i presentá sigur mi diskurso den lusnan hopi negativo. Ku tin pregunta? Ta mas ku klaro. Mi ta kere esei ta na su lugar tambe. Pero pa saka e informashon asina for di konteksto, mal informando nos pais, ta pone ku awe mi ke trese sierto aklarashonnan. Pa kuminsá, ta bon pa nos realisá, so m'a enfatisá esaki tambe durante mi diskurso, ku un di e motibunan pakiko mi ta kere ku tin un relashon di deskonfiansa den Reino tin e aspekto di ku, por ehèmpel, nos koleganan parlamentario di Hulanda ta karesé di konosementu di nos islanan, ta karesé di informashon konkreto di nos desaroyo, ta karesé di e sabiduria ku kada isla riba nan mes ta úniko den un otro proseso di desaroyo i ku otro puntonan di atenshon. Esei ta algu ku bo ta keda mira kada biaha. Ami hopi biaha ta bisa, nos ta papia hopi, pero ta kosta hopi pa skucha. Esei ta konta breed pa tur hende. Pero mi tin ku bisa, durante mi diskurso mi haya sierto preguntanan. Sierto preguntanan ku akinan na Aruba a wòrdu saká for di konteksto. Mi ta kere si bo no ta komprondé e panorama kompleto hopi biaha, bo por usa esaki na benefisio partidista, kual a wòrdu hasí. Mi tin ku bisa preguntanan ku a wòrdu hasí na mi persona, por ehèmpel di ku mi tin ku kuestioná i yama mi gobièrnu den sala pa nan hustifiká i defendé kon nan a aktua, mi ta haya na su lugá. Pasobra esei ta mi trabou. Mi trabou komo parlamentario ta di kontrolá mi gobièrnu, perkurá, por ehèmpel, pa nan kumpli ku loke mi a duna nan na outoridat pa aktua den e kader finansiero ku nos ta aprobá mediante aprobashon di presupuesto, pero tambe e maneho ku nan a bisa nos ku nan ta bai hiba i ku nos a aprobá den e kader presupuestario manera mi ta indiká. Pero ta bon pa komprondé ku ora ku mi ta trata aspektonan, por ehèmpel, di e retonan finansiero ku nos tin den nos pais i ku e leinan di konsenso ku òf e lei di konsenso di supervishon finansiero ku ainda ta riba mesa, na ningun momento nos mester pèrdè for di bista e konteksto, e konteksto i e realidat. Pasobra normalmente gobièrnu tin ku bin akinan na parlamento pa bin informá, pa bin duna splikashon di desishonnan Òf desishonnan ku ta bai tuma òf desishonnan ku nan a tuma kaba. I ta keda nos na parlamentario pa husga, evaluá i stipulá pa nos mes si esei ta e direkshon ku nos kier bai komo pais i si nos ta haya nan ku nan ta debidamente tuma na benefisio di nos pais i nos hendenan.